Chini media rokno tini ni chini o jaga kunjomurao kaisa chini visit no o program no rok coverage khaijani khaimani bagi tinobo kunjomurao jeng nukha miyao chini sikla rok khorok nei khorok tam khorok changke to jibio takon under treatment te khorok ni hingkai borni bumu asa khori jamatia bai james jamatia borok Cerai sikla ko khorok changkai 6 semester college pori tongo ge borok nogo rangpusa kri ni bagai phungni 4teo no ongkhorei u gario hatip bunyaro hariyo ta buinok tangthani ge gario hatip dana thangtani active ri phaimani pore teo chatlang phaipung khai asumsa hakwagi bongni sakao hakwagi phaikyangka habisingo borok totally phobjagi thanga ge asakkai pathetic obostha kale borok thimano social media nugui bakhayok kha tang bang himala obo joton chini jaiti gusti kalai bayu engkai obo high condition nugui tini paile phano ma phaika borok ni nokni borok malai na hinai ge ta paran borok malai lekha salaika borok bai ke thika asu বিষয় babakno engkai chini sarkar ni theke je somosto amtui hotat nini incident khangkai tamro scheme tong abrok o jagani borok abo mademan khamaya oborno khoj khobor nanani hinai tini phaimani engkai khub khamka belakhan kosto nakha borni thimani khorang ko khobor no khana titi edisine o disaster management fund to titi edisho kre engkai haipano obo exactly chini borong ganang mdc utpol ni alaka bo treatment purpose bokse phataro thangjak bo phainai 16 tarikh phainai 17 tarikh nor phainai sao bo payment pore jeng salainai bo tamo khlaiei o duita family te khoroksa to under treatment abo no rong phungkai tinta family bomti hai khlaiei o tinta family no mane chini TTID sin theke chuba churiman abo bo phaike jeng salainai engkai acha khlaio kisu mane kuno na kuno kisu jeng bo laimana nei acha khlaiya abo chini MDC sai phaike jeng salainai ini to o family visit khaina phaitani जोंबाय बाक्सा फाइटे नांबाय बाक्सा फाइटे दङ चिनि अ जागानि लोकाल नाय दंनाय बनो गार्जेन खा नाय दङ चिनि बरम गोनां महेन्द्र देव बर्मा दङ चिनि फर्मर मिनिस्टार मेबर कुमार जमातिया जि दङ ओमफ्राय चिनि खमलंनि आंबाय बाक्सा फाइनाय जुनालनि चेयारमेन बरम गोनां बिसराय देव बर्मा दङ चिनि आङो एलाकानि गार्जेन नङै आंनि काका आदि तारपर सुनि ओमफ्राय अ जागानि भाइस चेयारमेन दङ चिनि मणिकर्णा ओमफ्राय चिनि सदर डिस्ट्रिक्टनि development secretary tongo chini naisa engka obai keno paran borok tongbayu o jaga engka obai keno chung nailekha nok ni borok malai lekha te program salai